Di video sebelumnya gue pernah tunjukin tutorial back lever sama muscle up. Kali ini gue mau nunjukin tutorial typewriter pull up. Kenapa disebut typewriter pull up? Soalnya ini karena pas kita pull up, kita bergerak ke kiri ke kanan kayak mesin tik. Kayak biasa gue bakal kasih step-stepnya. Yang pasti yang pertama kalian harus bisa pull up. Buat step berikutnya, lihat aja langsung. Choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill. Ya itu tadi step-stepnya dari archer pull up, hanging. Dan gue ada satu tips lagi buat kalian. Jadi kalau misalnya kalian ngerasa berat, pas kalian naik, satu tangan tarik, satu tangan tekan buat nahan posisi biar tetap stay di atas. Jadi kalau misalnya kalian mau coba, langsung aja praktekin sendiri. Dan kalau misalnya kalian mau tanya-tanya, langsung komen di bawah, kita pasti gue balas. Jadi stay terus di channel gue, tunggu video-video yang lainnya.